Assalawma áleykum, assalawma áleykum. Saqıy insanlar kanalına xosh keldińiz, áziz watanlaslar. Mine, búgin Quda qálese bir milliy qaraqalpaq naǵısımızdan islengen bas kiyimlerdi kórip bir júdá quwandıq. Keshe ustazımız Mustafa aǵa kelip bir azıraq reklama qılıp bir bas kiyim alıp ketip edi. Sol jerden soǵan bir kózim qızıp, men hám bir bas kiyim alıwǵa keldim. Házir kelsem, bul qarındasımız Sárbinaz degen úyde ózi azǵantay qolında bar óneri menen sol kásip penen shuǵıllanıp, Quda qálese, sol elge мощный bir tanılatuǵınday bir dárejede bir háreketinde bolıp atqan eken. Quda qálese, bir kómegimiz tiysin, bir qoldan kelse bizlerdiń hám járdemimiz tiysin bul qarındasımızǵa dep, usı isi rawajlanıwına úlesimizdi qosıw ushın Quda qálese háreket islep atırıppız. Endi ózińiz kórip, bir qoldan kelgenshe baha beresiz islegen miynetlerine. Men hám kórip, júdá kózim quwandı. Quda qálese, házir birewin alıp kórsetetuǵın bolsam. Bul kásip penen qansha waqıttan beri shuǵıllanasız? Jaqınnan beri 1-2 ay bolıp qaldı ǵoy. 1-2 aydan beri shuǵıllanasız ba? Awa. Men bul jerde, áziz doslar, kórip baratqan bolsańız, hár dayım sol qayır-saqawatta júrgennen keyin bir adamdı uwayımlap júremen ǵoy barǵan jerimde. Mına bas kiyimdi Ármanǵa alsam qalay kóresiz? Quda qálese, boladı, zor, ala ber deytuǵın bolsańız, usı bas kiyimdi erteń azanda kelip alıp ketemen. Bul video házir 1 saat, 2 saattan túskennen keyin bolsa, sizlerdiń pikirińiz men ushın júdá bir áhmiyetke iye bolǵannan keyin, Quda qálese, Árman ushın boladı, bas kiyim zor eken deytuǵın bolsańız. Budan basqalar bar, biraq kishkene boladı eken de basına, oń bası sál, endi biziń bastan úlkenlew. Keshekte úyine qıdırıp barǵan gezimizde taza jıldıń qabatında bir bas kiyim apardım, ózińiz kórgen bolsańız, ekewimiz birdey bas kiyim kiydik. Sol gezde bas kiyim oǵan zorǵa boldı. Sonıń ushın mınaw eń úlken razmer eken, Quda qálese, sol bas kiyimdi aparıp bir quwandırsam ba eken dep. Búgin endi juma kúni bayram, bir jaǵınan 14-yanvar, sol, ne deydi, Watan qorǵawshılar bayramı deydi ǵoy endi. Sol ushın bir jaǵınan bir bayramda quwantıp qaytsam ba eken dep atırman da, erteń, Quda qálese, Alla buyırsa. Eger de bul kepkilerden hár túrli qılıp jazıp, hár túrli naǵıs, hár túrli sulıw bir qılıp isletseńiz, ol variantları da bar eken. Bul qarındasımız ózińizdiń aytqanıńızǵa qarap, qoldan kelgenshe мощный qılıp tayarlap beriwge háreket isleydi eken. Men ózim, Alla buyırsa, jańa qarındasımız benen sóylestim, мощный bir kepki tayarlatatuǵın boladı, ol sır boladı. Erteń ózi tikkennen keyin, Quda qálese, bir kiyip, bir maqtanıshlar etip, qarındasımızǵa bir jaqsı bir sózlerimizdi aytıp, birgelikte sol bas kiyimdi alıwǵa kelemen erteń, oǵan waqıt kerek deydi, erteń bir ózgeris kirgizip isletetuǵın boldım, ol basqasha. Mine, mına qızımızǵa da kórip baratqan bolsań, usınday sportivkalardı, мощный qaraqalpaqtıń naǵısı bolǵan sportivkalardı toqıp turaman deseńiz, eger de, bul variantlar hám bar, mine, kishkentay balalarǵa, и ózimniń ústi-basımdaǵı kiyimler hám, mine, birdey qılıp, usı qızlar menen birdey bolıp kiyinemen degen ájapa-qarındaslarımız bolatuǵın bolsa, mine, мощный qılıp, qaraqalpaqtıń naǵız qızı bolıp júredi ekensiz, Quda qálese. Qoldan kelgenshe usı qarındasımızdıń hám jumısına áwmetler tileymiz. Ne qıl desek boladı, bul usınday bir jaqsı zatlardı oylap tawǵan eken bul qarındasımız, júdá quwandıq. Quda qálese, bir azıraq kómek bersek dep niyetledik. Bul qarındasımız hám endi, Quda qálese, ásten-ásten usı kepkilerdi, Quda qálese, jaqsılap rawajlanıwına bir ásten úlesimizdi qosıp, bir kóbeytip-kóbeytip zakazların, sol alıwshılar kóbeyse, Quda qálese, ásten-ásten úyden tısqarı magazin alıp, kishigirim ózi óner jumısların alǵa isley berejaq ta. Ózińiz qızıǵıwshılıǵıńız boyınsha qashan qızıǵıp basladıńız, qashannan beri tigip atırsız, qanday rejelerińiz bar, sol haqqında bir xalqımızǵa bir ózińiz bir jaqsı bir islep atırǵan islerińizden bir aytıp ótseńiz, bir quwanıshlı bolıp qalar edi. Usı jaqında ózim basladım, mına Watan súyiwshiligim. Mına kishkentay gápińizdi bir bóleyin. Kishkentay gezimizde mına ustazlarımız, muǵallimlerimiz aytadı ǵoy, birinshi anań kim degende Watan deymiz ǵoy. Awa. Sonday Watan súyispenshilikten baslandı deysiz. Awa, mına naǵıslarımızdı saqlap qalayıq degen niyette, sol naǵıslarımızdı dúnya kórse eken dep, sol Quda qálese brendler alıp atırıppız. Tez arada alıp qalarmız, endi jazǵa deyin endi shıǵadı deydi da. Sol naǵıslarımızdı rawajlandırıw ushın jaqsı kiyimler tigip shıǵaramız. Niyetimiz cexlar ashıp, sol shákirt tayarlasaq degen niyetlerimiz bar. Boladı, boladı. Magazin ashıp, cex ashıp. Boladı, jaqsı oylaǵan ekenseń. Shákirt bolsa alamız. Shákirt túsemen deytuǵınday qızıǵıwshılıǵı bar qarındaslarımız, ájapalarımız bolatuǵın bolsa, kem támiyinlengen tárepten biypul da, birja tárepten keledi da maǵan. Endi jazılaman birjaǵa. Quda qálese, ya? Shákirt alaman dep buyırsa. shákirt túsemen degendey qızıǵıwshılıǵı bar qarındaslarımız, ájapalarımız, apalarımız bolatuǵın bolsa, eger de, mine, úyretemen, qolımnan kelgenshe járdem beremen, kem támiyinlengenler bolsa qollap-quwatlayman, bunday adamlardı júdá súysinip jaqsı kóremen dep kóp aytıp kiyatırıptı ekrannan tısqarı adamlardı. Ekrannan tısqarı da, Quda qálese, sonday shańaraqlar bolsa, qolımda bar ónerim menen, Quda qálese, onam sol usı taraw boyınsha nan jewine kómeklesemen, úyretsem bir sawap bolar edi dep, jaqsı gápler menen bizlerge quwandırıp atırıptı. Endi kórip baratırǵan bolsańız, mine, sol qız balalarǵa arnalǵan taqıyalardı islep shıǵarıp atırıptı. Kiyim-kensheklerdi tigiwge háreket islep atır. Mine, ırǵaqlı Qońırat dep ruwlarıńızdı hám atlarıńızdı hám jazıp beredi eken, moshnıy qılıp, Qaraqalpaqstanımızdıń, ózimizdiń milliy bayraqlarımız bar, mine. Odan keyin, mine, atıńızdı hám jazıp beredi eken, ne qılatuǵın bolsa. Idealist, idealist. Idealist Sarbinaz. Tekstil degen. Mine, moshnıy qılıp ózi bir stilde ózi oylap tapqan atların moshnıy qılıp jazıp, mınaw endi zakaz etkenleri. Bunı endi shet elge sorap atqanlar, bir kóreyik, Quda qálese, unasa isletemiz dep atqanlar bolıp atır ma házirshe? Awa, bolıp atır. Mına óziniń tanısları arqalı Moskvaǵa, Qazaqstanǵa áste-áste aldırıp atır. Bir-eki-úshewi ketti. Tashkentke ketip turıptı, jaqınlaw jer. Quda qálese. Mına Kaspi Gold degenler kerek eken da, Qazaqstan sorap atırǵan kóp, shaqırıp atır, biraq ózim usı jerde tikkim keledi, biraq elimnen jesem deymen, ne isem. Usı qarındasımızdıń jumısı órlewine bir usınday bir kepkilerdi alaman dep niyetleytuǵın insanlar bolatuǵın bolsa, bizler telefon baylanıs nomerlerin qoyıp ótemiz. Qoldan kelgenshe, Quda qálese, usı nomerge baylanıssańız, eger de kepkilerdi kelisimli bahada beresiz ǵoy, kelisińkirep. Beremiz. Endi bul jerde ilajı bolsa, kem támiyinlengenler bolsa, júdá arzan beremen dep atır. Óziniń qol ónerimdi bılayınsha hális xızmet tigip beremen, sol kepkisiniń pulın berse esabındaǵısı ǵoy aytıp atqan nárse. Awa. Bas kiyimnen. Mınanday ne deydi da, bir endi Telegram gruppamda birewler jazadı, endi saǵan spravka aparıp bereyik pa degenler hám boldı da. Al, onday shárt emes, просто bir awız kem támiyinlengen edim dese, men de túsinemen, ózim de kem támiyinlengen bolǵasın, mına kreditke mashina alıp bastap atırmız ǵoy endi. Sol ushın túsinemen jaǵdayın, so watansúyiwshiligi yoshıp turǵan adamlarǵa arzanlap ber dep pikirin aytıp atır da adamlar. Sol ushın kem támiyinlengenlerge túsip bereyin dep atırman, sportshılarǵa túsip bereyin, mına elimizdiń naǵısları dúnyanı kórsin deymen da. Sol sebepten sportshıman, kem támiyinlengenge túsip beremen dep atırman. Ol tuwralı aldamaytın shıǵar endi, ózim isenemen de endi. Oǵan dokument shárt emes ǵoy, hámme zatqa qaǵaz bas. Mine, áziz doslar, kórip barıp atqan bolsańız, usı Armanǵa bir usı kepkini alsam eken dep niyetlep atırman. Endi bizler házir waqıt ǵániymet, jazdırıp úlgere almaymız. Buǵan hám bir talay miynet mashaqatı boladı eken, sodan keyin tayın kepkini. Bul jańa kreditke alǵan mashinanıń atın jazıp qoyǵan eken. Quda qálese, sonıń reklaması boyınsha ketedi endi, qoldan kelgenshe. Mine, Qaraqalpaqstanımızdıń bayraǵı menen naǵısımızdıń naǵısı bar eken, mine, milliy naǵıslarımız. Quda qálese, bir ózgeshe bir, Quda qálese, ózgeshe bir bul hám sawǵa boladı dep oylayman endi. Ózimshe bir sonday bir oy-pikir menen keldim. Ózime de bir moshnıy qılıp kepki tiktirip atırman, Alla buyırsa, Quda qálese, ózińiz kórip gúwası bolasız. Keyingi videolarımızda, erterek tigip bere alǵan bolsa, keyingi videolarımızda ózim bas kiyimdi kiyip bir moshnıy naǵıslar menen kórsetip barıwǵa, ózim bir reklamasın islep beriwge háreket isleymen. Sonıń menen endi, oń bolsın, jaqsı bolǵan eken. Mınası maǵan boladı eken, shaq boladı eken, biraq men ózim basqasha bir variantlardı ayttım, sol variant boyınsha tiktirejaqpan. Jarasatuǵın bolsa, júdá bir quwanıshlı bolıp qalar edim. Bul jerde ayna joq eken, kittey aynaǵa qarap kóremiz. Endi elestiremiz. Báribir maǵan unap turǵanı sol, ózimizdiń naǵısımız benen ózimizdiń bayraǵımız unap turıptı da. Islep beremiz. Ol da mashinanıń atı ǵoy, tigiw mashinanıń. Planchak degen tigiw mashinanıń atı eken. Házirshe zakaz etseńiz, usı jerge bir moshnıy qılıp atlarıńızdı jazıp, sulıwlap, kepki tiktirip. 70 mıńǵa da, 75-70 mıńǵa da berip atırman da. Sebebi jańa watansúyiwshiligi yoshıp turǵan adamlarǵa ber, ıqlası ketedi deydi ǵoy. Sonıń ushın yaq dep atqan joqpan. Biraq birewler qımbat deydi, miynetine jarasa da, bir ózim islep atırǵan soń qıynalaman, bir bes chapkini neshe kúnde shıǵaraman. Endi anday, házir siziń miynetińizdi men túsiniwim múmkin, birew túsinbes, birew túsinbes, endi birew túsiner, birew túsinbes degendey, qádimgi zavodtaǵıday tırıldap robot islep tursa edi, ol gezde ashınbaysań da. Endi mınaw menen isleymen de, mına shayka menen isleymen, ózim aylandırıp. Ananday bir ózi mashinalar bar arnawlı, 14-15 millionlıq ne, olar 5 minutta toqıp boladı bir naǵıstı, men mınanı saǵatlap toqıyman da. Sondaylar bolsa, ya bir shákirt bolsa, qımbatıp baratırıptı, sol shákirt kerek dep atırman, ónerimiz mına Bizlerde tigiwshi kóp, biraq ónerment az da. Olar da ónerment ta hám tigiwshi da. Oyıwlarınan isteydi ózbeklerine, mısalı. Sonday qılıp bizlerde de tayarlawǵa beriw kerek ta, úyinde alıp otıra beredi. Birewleriniń ákesi jibermeydi, birewleriniń ájaǵası jibermeydi. Sonıń ushın ilajı bolǵansha úyrenemen degen gezinde, jas gezinde, qızıǵıp turǵan gezinde beriw kerek ta. Erteń ósken soń bar, endi sen ósip kiyatırsań, bar, tigiwshilikti úyren degenniń paydası joq ta, onıń qızıǵıwshılıǵı sóndi da, уже telefonǵa ketti. Sol telefonǵa kirmey turıp, saqlap qalıw kerek ta, ónerge baǵdarlaw kerek ta. Durıs, durıs aytasız. Sonı aytaman da, sonda ǵana arzan boladı, mına ónerment kóbeyse, arzan boladı, mına shákirt kóbeyse. Mısalı, maǵan mınanı birew toqıp berse, maǵan kóp material ketpeydi, mısalı, azǵantay material-aq keter. Azǵantay material-aq keter da, biraq mınanıń naǵısları qımbat ta. Men ózim aldın toqıp bilmeytin gezimde birewge toqıttım da. Házir ishim janıp aytıp baratırman da, keshe hámmesi qımbat dey beredi da, keshe gruppama kirgen adamlar kóp boldı ǵoy endi, Mustafa aǵanıń nesinen keyin. Mınanıń miyneti awır da. Birew maǵan бесплатно tayarlap berse, shákirt bolıp hám ózine úyrenedi ǵoy. Mısalı, sonday men бесплатно úyretsem, ol maǵan birew tayarlap berse, men ol gezde arzantaman ǵoy. Ózi azǵantay ketken material bolsa, ol dárejede bolmaydı ǵoy. Endi sonsha miyneti bolǵan soń, bahasına ılayıq bolıp ketti da. Mashqalası bar, ne dep. Bir awız maǵan aytsa, men kem támiyinlengen edim dep, bir awız ózimge reklama jasay, zvonok etse, men túsip beremen de, jańaǵıday qılıp ortada ne qılǵan maǵan maqul da, tigiwshiliktiń ne. Men úyretemen, hesh qanday jasırmayman. Sebebi, ana, men ózim diniy nelerden esitip turaman ǵoy telefonnan. Bul dúnyaǵa talanttı, ideyanı shende-sheń adamlarǵa beredi, ol dúnyaǵa alıp ketiwge bolmaydı deydi ǵoy. Sóytip, endi aytadı, ne qılasań úyretip, úyrenbeytin adamlarǵa deydi da. Hár kim hár túrli pikir aytadı ǵoy. Biraq úyrenemen deseń, men úyretemen. Shın kewlimnen sırınıń bárin úyretemen da. Sebebi jassań ǵoy, ne qılasań, ele o dúnyańdı oylap deytin adamlar hám boladı da, ele jassań ǵoy, izińdi oylap ne qılasań deydi. Bilmeyseń, búgin erteń tirimen dep ayta almaysań, ulıwma. Sonıń ushın bilgenimdi úyretemen ashıq, hámmesin, sırın jasırmay. Boladı, kewlińizge bersem, júdá kewli ashıq insan ekensiz. Quda qálese, bári мощный boladı. Qızıǵıwshılıǵı bar adam kerek ta maǵan tek. Mine, áziz doslar, kórip baratqan bolsańız, júdá ishki dúnyası júdá keń, kewli ashıq qarındasımız bar eken. Qudayǵa shúkir, endi Alla buyırsa, usı óneri menen órlep ketip, Alla buyırsa, bir jaqsı bir elge tanılıp ketse, elme-ez kesse, kiyim-kensheklerińiz, bas kiyimlerińiz júdá bir quwanısh bolıp qalar edi. Bizlerde de usı qaraqalpaǵında usınday bir milliy kiyimlerimiz, bir milliy bas kiyimlerimiz sırt ellerde de mine kiyip júripti dep bir maqtanıshlı bolar edik. Quda qálese, usınday videolarımızdı kórip barıp atqan watanlaslarımız usı jerge kelip, ózińiz bas kiyimizdiń razmerin berip, Quda qálese, qanday jazıwda, qanday naǵıs túsiretuǵının, qanday qılıp, ózińiz aytıp ótseńiz, sol boyınsha Quda qálese moshlap islep beredi. Búgingi videomız usı menen ibarat. Búgin My Nukus kanalına video sala aldıq. Potenciallarǵa sala almaǵanımızdıń sebebi, usı jaq betke kelip, bir moshnıy bir qol járdemlerimizdi sozıp, járdemlessek, bizlerge hám bir kómegimiz tiyse dep, qoldan kelgenshe háreket etip kelgenimiz edi. Erteń, Alla buyırsa, kanalımızdan uzaqlaspasańız, erteńgi kúni Shımbay rayonında Ármannıń úyine quwanıshlı zatlar menen baramız. Búgin júdá kóp amanatlardı jıynap qoyıppız, ózlerińiz kórip gúwası bolasız. Muwsa aǵamız Damazı menen shıǵadı, ele de barıwshılar bolıp, birge júremen deytuǵınday watanlaslarımız bolatuǵın bolsa, sizler ushın Damazımızdıń esigi ashıq. Saw-salamat bolıń, hámmege raxmet.